Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yawtsir shawr-iq nga, bawrtsanq saqlaq-anr bawrdaeq shirjir shawr-iq nga, ghozaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-iq nga, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. Iqnan nawr ngar tiqni noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mrluiv khof ma. Yawjir shawr-iq nga, bawrtsanq saqlaq-anr bawrdaeq shirjir shawr-iq nga. Ghozaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-iq nga, lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr jeq laejae-awr mrmuiq khof ma. Nawr jeq ngar jeq laejae-awr mrmuiq khof ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer nae tsaqtsuf-awr caer-euq Miqyaer-euq zaqkhav garkawv mae. Iqnan garkawv heudeuq tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Heu-aq, ngaq-euq zaqkhav ma. Miqyaer-euq zaqkhav pyeuf-eu heughaq Yeqsur Kali mae. Ngar khaertaer naeqluf-eu ghaq ma. Ngar aqyawf-anr tserdov-awr nuikhanr shir-eu ghaq ma. Ngaq-euq yawsanr aqyawf khoertav jawr-awr, tsawrjeuq yawqjeuq navluf-eu khoertav aqyawf yawtsaq yawdawr jeq bi keuvler taef-a laer aer-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 6, yawhuiq 2 yawnyir 6-anr tiqpov hawsher. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Poeq-eu khaqlo ngar tserdov-awr yir of meuq-anr gawq-eu lafkhoer, lafcoer lof-iq bigeuf ma. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq daq ga-awr maqya shafdawr-a. Khaqlo heu-aq, jan-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu nawmaf gharduq poeqdui lawqdui dui-eu mae. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, heulof-aer aertaq-euq mae. Nymr tsov-eu deuq maqgeuf nanr-aer byaerdzae taq-euq khaqlo khoersiq, dawqtawvluf navmaqtser poeq-eu lafcoer lof-iq pyeuflar-euq mae. Lafcoer-euq lof-iq pyeuflar-euq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf mae. Miqyaer-euq zaqkhav pyeuf-eu Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-eu Yurdav tsawrhaq, aqyuif aqtsu deuq, yanr joeq-eu aqyuif deuq, pirma deuq, aqyawf-anr byaerdzae-awr, aqyawf-anr muir-awr, aqyawf shirni jan-euq mae. Teumirnae, Yeqsur shir-euq aqyawfmaf nae muir-awr lafyaq khoertav bi tafsaef-eu mae. Aqyawfmaf nae gardanr maqtsoeq-a laer sawr-euq Miqyaer nae aqyawf-anr tserdov taq-euq mirnae, huiqdui muiqdui dui-eu uvlanr-eu ghaq bipyeuf lar-euq mae. Teumirnae, mq khoertav jawr-eu deuq maqaer, mirtsaq khoertav jawr-eu deuq maqaer, mirtsaq dawqdan jawr-eu deuq maqaer, maeqluf yawqluf navluf, pawqtsuif yawqtsuif navluf, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer yagur-awr aqyawf-anr uqduq yatanq-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, yaqsiq tsawrganr khoer anr ma laer aer-awr, jan-eu jeq-anr garmanr kaq-euq mae. Dawqmaeq yawhuiq 7 yawnyir 6, dawqmaeq yawhuiq 7 yawnyir 6 lafkhoer, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, khoerlof-aer jan-awq. Marmar ni aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq, aqyawf nawmaf-anr tsawrjeuq heumyavni ghae-eu lafkhoer nae tserdov naeqlaf-eu mae laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq nae tserdov taq-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Irsaqleqlav-anr cawba-eu gharduq, ngar nawq-anr gar biftaq-euq ma. Nawr ngaq-anr maqsiq nya-eu khawf, ngar nawq-anr ciqhuiq taq-euq ma laer, Sanqpaq Miqyaer sanqpaq Gurluv-anr aernaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr bi cawba ni Miqyaer gar bif-eu mae. Ngar Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ma. Miqyaer nuitanq nuighaq maqjawr, nawr ngaq-anr maqsiq nya-eu khawf, nawr loq-eu ghaqdeuq ngar bifnaeq ma. Ngar Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu garkawv heu hawr-eu, Miqyaer nuighaq maqjawr-eu garkawv-anr, mqdzer mirdzer keuvni bisiq doeni ngar heulof-aer jan-euq ma. Yawshaef khawr-eu yawyanr nyiq jeq luf ngaq nae baetaq-euq ma. Lanq hawr-eu dawr nyiq jeq luf-anr bi keuvle-eu ma. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar, heulof-aer dawqtawvluf mrjir-eu yawsanr ma. Ghaqler-eu jeq mq khoertav nae uqyaer yaer-eu lof-aer ngar pyaeqka lef gar, mirtsaq khawqpymq pan-awr, ciqkhmr geuf ngae, buq-ir law-ir-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr aryaev lof-aer puqlar taef-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, khoerlof-aer pyeuflarni mr ma laer aernaeq-eu mae. Teu-aq, Miqyaer nae tserdov taq-euq jeq pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 15, yawhuiq 9 yawnyir 15 lafkhoer hawsher, Miqyaer ghaqkhaer Pawrluv-anr khawf tserdov-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqaer, mirkhanq sanqpaq deuq maqaer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maqaer, ngaq-euq tsawrmyanr-anr siqnya larni bimr-eu gharduq, ngar aqyawf-anr tserdov-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr khawf tserdov-euq mae. Aqyawf nae tserdov-euq tsawrhaq khoerdeuq-aq, 12 ghaq byan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae jeq-aq, Miqyaer nae tsaqtsov-awr tser-euq jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 11, yawhuiq 13 yawnyir 11 lafkhoer-eu, nawmaf-euq khoertav guiqlanq yawdzanr huiqluf-ur. Muiqlar jaqlar-awq. Nuinoeq shar-awq. Nuima tiqsiq taef-aer taq-awq. Tsaqler dzoerler ni daef-awq. Khoerlof-aer jan nar, ghoer-eu gaq-eu jeq bif-eu uqtaf, nuisar bi of-eu Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqgaq maqghoer nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqsiq nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr ghoer-eu gaq-euq heulof-aer bisiq laf-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur baqdanae aqdui daefnya ni, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, aqdui gharduq mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu jeq-aq, heulof-aer mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq-eu gar aer-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr gaq-awr, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-eu laer, aqyawf-euq zaqyo bi oe-euq gar ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu mae. Teumae, ghoer-eu gaq-eu huiqdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr teunav nav-aer gaq-eu mirnae, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq gaq-eu tsaq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr maqmawr haw-aq. Aerkhawf, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq nar, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer jawr-awr, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-euq lafkhoer byanlar taef-a. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer ngaq-anr gaq-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr gaq ma. Ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer jawr-awq. Ngar-aq, ngaq Da nae bif-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf-awr, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-euq lafkhoer jawrluf ma. Khoerlof-aer durni, nawmaf khawf ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf nar, ngaq-euq ghoer-eu gaq-euq lafkhoer jawr taef-a laer aer-eu mae. Aerkhawf, Yeqlursaqlaeq tsawrhaq deuq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer ngamaf-anr maqgaq ni byaerdzae naeqlaf-euq mae. Aqyawf ngamaf-anr ngaer-euq mae laer aer-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Aqma tiq ghaq yawqha-euq zaq aqcoer dawryaq-anr ngaer-awr, yawqha nae baw-euq zaq-anr maqgaq ni jawrcoer ta lor. Aqma yawqha-euq zaq-anr ngaer gar keuv khawf, ngar nawmaf-anr maqngaer. Yeqlursaqlaeq-or, ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqngaer. Nawq-euq tsawrmyanr ngaq-euq aqlaf lafyaq khoertav ngar bofanr taq-euq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Irsaqleqlav yawnyir ghae ngae nae ngar aqyawf-anr gaqdui dui-awr, ngaq-euq aqli tiq ghaq lof-aer ngaq nae Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae sheuqdov naeqlaf-euq ma. Aerkhawf, ngaeqkur ngaeq-ir ir-awr ngaq-anr garmanr kaq-ir-euq mae. Irsaqleqlav cannya larni canjawr jawrnaeq-eu ghaq ngar ma. Ngaq nae ciqhuiq ciqmanr-euq khawf, ngar aqyawfmaf-anr hawmae laer aqyawfmaf tiqpawf-iq maqnoeq dovler-a. Nuigaq shaqcoer byan-eu lafkhoer ngar aqyawfmaf-anr can-euq ma. Ngar aqyawfmaf-anr canr-euq ma. Aqyawfmaf-anr ciqcur cur-awr, baqba tiqgar ciqtawf-eu ma. Ngaq-euq ghawrmawr awrkhof naeq-awr, aqyawfmaf-anr bidzaq-eu ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Garmanr kaq-eu jawrduq-anr nae Sanqpaq Miqyaer oe-awr nae ngamaf-anr heulof-aer aer le-euq mae. Mqmaq maqbyav zarzir zif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq nae ngar nawmaf-anr gaq-awr, nawmaf-anr ghawqshaq gaq-eu jeq lafkhoer nae ngar iqnan keuvni sarjax zifluf ma. Miqshuif-anr dur-eu Irsaqleqlav-or, ngar nawmaf-anr parbi daefpov lar ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Lormav sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 39, yawhuiq 8 yawnyir 39 lafkhoer-eu, yawgor jeq maqaer, yawnaf jeq maqaer, khar baetaq-euq yawqjeq navluf maqaer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer aqdui-anr maq lav ghawq nya-a laer janduq-eu ma. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae. Aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu aqyawf tsawrhaqzaq-anr gaq-eu jeq dovle ngae, aqyawf aqdui-anr kakhof laf-eu mae. Aqdui yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae kakhof naeqlaf-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae kakhof naeqlaf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer yawshuif daefpar lar nya-eu jeq-anr taf-eu tsiqshawr laf-eu jeq hawr-eu yawshuif janpar laf-eu jeq-anr ghoe-awr aqdui-anr kakhof laf-eu mae. Aqyawf aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, aqyawf aqdui-euq khoertav Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni saevdav naeqlaf-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu nawq-anr kakhof naeqle-eu ghaq ngar ma. Ngar Irjirtuv-anr nawq-euq danyar bishaq ma. Nawq-anr Suqdaq hawr-eu Seqbar mirkhanq nae parkhof ma. Nawr ngaq-euq maeqshi arpoeq khav-eu mirnae, nawq-euq saflar kakhof geuf-eu gharduq, tsawrjeuq dawqtawvluf bifdan coer ma. Aqyawfmaf yadaq-eu shaqzanq dawqtawvluf lafkhoer, aqyawf aqyawfmaf-anr kakhof-eu mae. Mqtav ghaqkhaer nae kakhof-eu maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer mawrdo oe-awr kakhof-eu mae. Aqyawf aqyawfmaf-anr maqhaw ni byaerdzae-euq tiqjawr-iq maqjav-a. Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, zaqyo baqdanae aqdui daef-eu jeq yanya ni, mirtsaq khoertav khaerghae lef-awr, aqdui-anr aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq bimawr laf-euq mae. Ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu jeq-aq, heulof-aer mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq-euq maqngeur. Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui-euq iqbax bi pi le-eu gharduq, aqyawf-euq zaqyo-anr khaerghae lef-eu mae. Aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo aqdui-euq gharduq bi kamq shir le-eu lafkhoer, aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv bimawr duq laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv-anr sharnoeq hawsher. Aqyawf aqdui-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqdui-anr aqyawf-euq zaq laer myanrnaeq laf-euq mae. Teumirnae, aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, marmarni aqyawf-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, maqjan-eu deuq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu uqtaf, jan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, Miqyaer-euq zaq nga laer khawf maqsiq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq myaq duidui-awr, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq huiqdui dui-eu mae. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer, guiqlanq saflar paw shirluf ngae, aqyawf aqdui-anr Kali naeq-aer bidaef laf-eu mae. Aqduimaf kakhof-eu jeq ya-euq khoer-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae mae. Mq khoertav jav-eu mirkhanq-anr Yeqsur Kali naeq-aer aqdui ya uvlanr ni, Miqyaer nae aqdui-anr Kali naeq-aer bi ghofdaef lar-euq mae. Miqyaer nae aqdui-anr Yeqsur Kali lafkhoer bimawr laf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer-eu maqaer jircoer ni huiq-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-anr aqkar karyir keuvni aqmyanluf bisiq bimawr-eu gharduq Miqyaer khoerlof-aer mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq ma. Aqdui kakhof-eu jeq yanya-euq-aq, aqdui laejae-awr mr-eu baqdanae yanya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq pyeuf-eu mae. Aqdui mr-eu shar-eu baqdanae ya-euq maqngeur-a. Khoerlof-aer mr-awr shar-awr ya-euq lawnmr-aq, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, khanqsaer jaev khar ya taef-a. Nymq-mr aqdui kharngeur-eu lof-aer, Miqyaer nae aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqyawf nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrnya ni aqdui-anr Yeqsur Kali lafkhoer baetaq-euq mae. Miqyaer pyeufluf-eu jeq, Miqyaer-aq, yawsanr mae. Miqyaer-aq, yawshaef khawf pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nan'ghanr paw nanrma yawshaef-anr nawmaf maqpar ya ghoe-aer, uqcif paw bala-euq yawshaef-anr nawmaf maqpar ya ghoe mae. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, mqmaq maqbyav yazir nawq-euq yawshaef pyeuf-eu ma. Ngaq-euq yawshaef khanqsaer nawq-euq khoertav bya ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Saqyanq naf-eu nawq-euq arnan aryamq jeur-awr, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, mqmaq maqbyav yazir nawq-euq yawshaef pyeuf-awr, nanrma khawr-eu bala maqtser gmq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 17, yawhuiq 1 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, muiq-eu guiqlanq khawr-eu byan-eu lafsawq dawqtawvluf, mq pawnae yawshaef-euq Aqda jawrgar nae oe-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer povlav parlar nya-eu narsmr maqanr-a. Miqyaer-aq, yawshaef pyeuf-awr, aqyawf-euq lafkhoer yawyanr tiqpawf-iq maqanr-a. Teumirnae, aqdui saqyanq naf-eu aryamq jeur nar, nanrma bala aqguir-euq yawshaef maqlof-aer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bya-eu mirkhanq lafkhoer yazir yajawr-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr ghoer-eu gaq-eu mae. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer khawf aqyawf lafkhoer jawr-eu mae. Teumirnae, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bya-eu mirkhanq lafkhoer saqyanq jeur-awr, yazir Miqyaer naeq-aer yajawr mae. Teumirnae, Miqyaer-anr maqjan-aq siq laer ngeur nar, noeqpov noeqpar mr-awr jan-awr laeqhmq taq-awq de. Noeqtmq jeq maqjav-aer sharluf-eu, ngaq-euq nuima yawma jawr nya. Ngaq-euq maeqshi shaq-eu zanqdzae taef, puqle mawrle yawma shar nya. Ngaq-euq ghawrmawr tsofdzae-ir ngae, ngaq-anr zmqlar, noeqtmq jeq byanlar nyani. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.